Omuri Kasambya Cell Kyegegwa Town Council niyo twashanga omwishiki Desire Alinda orugire kuzaara bwanyima y'okumutweka aherize Kyamushanju. Omwishiki ogu namanywa nka Desire Alinda ou twashanga omu maka gaabo arikugira ngu bakamutweka aherize Kyamushanju kandi akaba atandikire kushoma ekiharaani. Nayeshanga nagifunire. Yanyiha hanu yantwara Mubende yampangisirizayo enda. Nahitsya ameezi munaana nasigayo. Naagira ngu bwanyima y'omushaija kumutweka, akamutorora yaamutwara Mubende beitu ngu enda ku yaahikize emyezi mukaaga yaamunaga omu nju n'okuhitsya obwa hati takamureebahoga. Ku naagizire enda akantwara yaikura kare nayenda kumpa amaka kwonka hatari kyarimu. Ku yaareebire enda yaakura atandika kwegira ngu enda ngu erengire ngu ti yeeye ngu biki naanye naagumisiriza. Naagira ngu obwa hati nyina akimuzaara amubingire omu nju ngu aze kuronda iba ahabw'okugira ngu enju ei barikutuuramu iba wa nyina tiwe ari ishe. Bakangira ahabw'enshonga y'omwana kurwara rwara bakangira ngyende mutwarire ishe ahari. Kandi ekindi ebingi kunza akajya ku naabe naayenzire kufuna amaka agangye mbwenu ngyende omu maka gangye ahakuba enju efunzire kandi omuzaire w'okutwara nawe titari. Desire n'omwana we ngu nibaraara omu mbeho n'oburi hati Omwana we arwaire taine kiragurirwa. Embeera ei nkurabamu kiri nk'okumuteerera esimu ngu omwana arwaire akambura akarisitinga, nkamuteera akagira atakakompaningire takwenda kumanya, naanye binshobeire kare nkarugaho nkamwesaasira. Beitu we arikukora aha nshonga z'amaka omu disiturikiti ya Kyegegwa Naagira ngu enshonga nk'ezi nawe zimukirize amaani ahabw'okuba buri izooba nibatunga enshonga ezitari hansi y'eitaano ezirikukwata aha baana. Abatahikire nikyegeegwa kya haiguru kandi obwire obwingi abazaire nibo bakukoragana n'ebikorwa binu habwokuba keesi ei ohaire eya wiiki ehwaire omuntu abantu abakwasirwe bari mukusweza norora kimu ngu abazaire bakakora ki? Bakabiikiriza. Ebintu ebindi abazaire nibabiikiriza n'amadiini agamu gatari goona. Naagira ngu Kyegegwa nka disiturikiti, abazaire nibagiitaho kihango omu kwenegyeza ebikorwa nk'ebi, obutafayo aha baana kibareetera abaana baaba ba nyamwegyendaho. Ezi za kunu enyingi kukira muno omanye buri kiikaro kiine nk'oku kiri. Cases ekiro kimwe osobola kutunga case nka itaano mukaaga A day. a day then nikirugiirra habwokuba kunu emisango y'obutabanguko bw'amaka eyeyongera muno abantu obu baba bari mukugesa. Kwagara